Jack? Lipat mo ulos mo sa kabila. Dali. Dali, bilis. Pakita mo kay Lolo, dali. Jack, ayan na. Jack. One more push. Ayan, go, anak. Go, anak. Go, anak, lipat mo. Anak. Yehey! Yehey, lipat mo yung ulo mo sa kabila. Ooh, child. Things are gonna get easier. One more push. One more push, baby. Pakita mo yung ginawa mo kanina. Yes. Go. Lipat mo yung ulo mo sa kabila. Ayan, oh. Ay, very good, anak. Pasikat kay Lolo at Lola. Milestone yan, oh. I love you, Jack. I love you. Smile ka muna, anak. Kasi mangot. Love you.